Tala lava nei vaenga o telefo mai lisi ufonga o le lo mua. O le so, e tau awina tua ialo ia I le parlemene I Wellington ia se talo sanga lo tele po se petition o lo o talo sanga ina I le whainga ma lo ina ia toe whaatu mau le matafa ioi mo komiti whaafoio a onga e whaatino ina I mana onga o le whenga inga o Waitangi I le tonu o ala toa onga. Ua whauru talaina le talo sanga lo tele, o le talo sanga mo le puipuia o le whengainga I mata upu taua awa onga, protect te tiriti in education, o lo o whaaponga iai le mafutanga o taita I whono o iwi e tangata Maori. Le ta ua o le National Iwi Cheers Forum, mai o lo o langarongo ina malosi, e le tele o whaalapo tongata wa onga I le tonu o New Zealand. Ua sili atu I le luas fulma le whaafe, le a whainga o tangata ua umauna latu sainia I le talo sangalu tele, taluona amata whaatu langa mai I le amtanga o Novema. O le anganga au tu o le talo sangalu tele le nei, ina ia whaalea ngai nai ia ni suinga mai teu teunga na whaia I le vaenga se lau luas fulfitu o le tula whono mea tau awa onga, le Education and Training Act, lea ua so lo iai le matafa ioi a onga uma e la tau te alo iai ma whaatino ia mana onga ma ia inga o le whenga inga o Waitangi. O ia swinga sa whailo ai I le nata imi e le tamaita I minista o a onga ia Erica Stanford e whapea o le whenga inga o Waitangi o le matafa ioi lea a le malo ai le o se matafa ioi a onga. Liputia mai le tumu o whale e whaonga e se whaalapo tonga tumu osi I Aukilani, mo tina ia e suru whai atu iai ona o sāwanga I o lato a inga. O nei whaale tonu na ta awai le whaalapo tonga le nei e ngoa o le Shine Refuge, e ono tutongi e lato ni potu ini whale tali malo mani motels, mo nisi e suru whai atu pe a I tumu male aise havanoa I o lātou potu e se fulu o loo iai. E lua ia whale o le Shine Refuge o loo iai au kilani, ai e o ana I les whareile na tenei e toi tasil moenga na havanoa mai la whainga e se fulu le ana mafuai o na whaia le fuafuanga a whaia iei nisi e toi anga I atu Mosef Sosoani o na sue leo ni potu ini whaletali maloma ni motels e mapu iai I lātou. O le nei au nanga e whaafoina lea e le Kalesia Perperane, le Presbyterian Support Northern, mai na whaalia e le pule ia Granville Hendricks, o le vaitaimi ia le nei o le tūsanga, e whaatupura iai le Sāmoa ina o tinai le tonu o lātou ainga, ai mai se pe a tele whaafitauli tautu pe a fiai ia le soifuanga o tangata. O le numera le Shine mo la tau e mo Joseph Sosoani o le o 5 o valu fitu whawha ono tolu. Ai o le numera o le telefonia le Women's Refuge o le o valu o fitu tolu valu wha tolu. Ua whautua ina e le parti a le Greens le whainga maloso whaatasi o lo tūnei le foe e whaamuta ma tāo file to e whaia o nisi a lātou porkalame whaale awa onga mo tūpulanga talavou whainga tā ia e ta ua o meo boot camps. Manino mai le vai aso lea sa whesiring ia e isi pāti le whainga māloi le tono le parlemene o lea e iai le whaamoe o le mālo e to e whaawa wai ia lea tu ainga o porkalame whaale awa onga I le amatanga o le tausanga asau. E ave iai ta maiti whainga tā mio, ma whaale tonu a lātou a onga. Sa te ena ai le minsta le mtanga aluenga e vaia ta maiti le oranga tamariki, le whaia leo seisi porkalame whaapea. Ai betai, na muli ane whaai lo mai e sui o lana mtanga aluenga, o loo iai seisi porkalame ua fua I le teimi nei, e ese lo na whainga, le e wha moe le malo, e amata I le tausanga whau.
o Port Kalame nei o boot camps o le malo e fōlinga i ni awa onga mani Port Kalame e awa o inai i a fita. O le la ua whautua ina malo si le partia le Greens le malo o lotu nei le foe. E te tau na tau fi loa ma whaamuta ia i tu a inga o Port Kalame ona i le aise whaamauninga e le lei maonga mō tūpulanga talavou o lo awe iai. O le whono tele wha le tūsanga le partia Maori le te parti Maori le na whaia le whaunga le vai aso sa whesiri iai le ta inga o lea vaenga wha upwhai o malo. E pei ona si le fia o lo iai na i vevesi wha aloto i whale o uadiri mai i lea parti e au fiai ia se whai unga lo te mai nei e wha te ai ia ni whai pule se tolua mai le avea ma sui a wai o le wha whale tui. Pei tai o le vai asa na te nei le na whai ei se whai unga le wha amsnonga e toi tali ai se tasi o ia whai pule mai sa a wai o ia le whon tele le whai unga le vai aso. O ia lea o le tamata i whai pule ingoa ia Maria Mino o Kapakingi o le whai pule o le tū malo te tai toke rau. Ai o le isi whai pule na whaatea o le li o Takuta Ferres e lei a wai o ia i le whono. Na whesilingi e nisi o tai o Maori sa whaatasi ai i le whontanga le nei le tūlanga māpopo o le pāti. Ai mai se po o le lei ia i la tau ia o lo ave nei ma tai. Whaari ai e le li pelestene o lo tū nei le foe o le te pāti Māori o John Tamihere o le lei mea uma ai mai se lava o le taita inga o le lātou vaenga wha upufai o malo. E silia le tonu tau sanga le umi ua whale pui ai le li ingo ia William Netane Johns tonu se furu tau sanga le matua ona o se whaala velave na manua ti ngai nai se tangata e mahua i se whaatau inga o whala au whaasaina. Na whaamaunia e le whaamsinonga whaaitu mando i Nelson i le asforele taluai ia le solitu la fono o le neili i mōlianga o le whaamea ma le whaamanua li ai i tingaina o se tangata. O le nei mata upu ua se furulua i ai la o whainga o ni soli ngātu la fono ua whaamaunia le tangata le nei o William Netane Johns i lumo le whaamsinonga. E le ngata ina whale pui o ia mō le toru ma le āwhatusanga ai na polo ina fo ili se ia o lona le sene avata vale mō le umi se furulua ma sina. E se tasi mata upu tau le whaamasinonga e luas fultasi tau sanga le matua o le tau le lea ua whaia nei ia e le leo mō lianga o le whasioti tangasa. Ona o le whaalewelave lena mali waise li i le pitanu o Mount Wellington i Aukilani i le asforeile taluai. O lea whaalewelave tusa o li potia le leo na tupu i se whale i le walengo o le Harris Road i Mount Wellington. O le tangata ua umai le soifua na oane o ia i se whale mai i Lund Avenue i se tūlanga tinga ina ona o ni manuanga mai se anga ese sa muliane umai lona ola i le whale mai. Whaalia le leo sa fia le neitangata i se misa. O le talavau le o mōlia le leo i le whaalawelave whaama moe e o ana i lumo le whaamstonga wha i tūmaloi Aukilani i le so. Ai o lo o wha waupea sa i ngā leo mō isi tangata o lo o masalomia sa a fiai i le whaalawelave. E te orua tangata na awe le whale mai mo tonga fitinga ina ua lavea lo la waafi sawa i le teimi o tuunga mo le sailinga o le siumpini a le whaalapo tonga o le New Zealand Jets Print Association i le Wairarapa i le Ausan Nafi. Whailo mai i le asosio tuunga waafi sawa New Zealand. O le nei whaalavelave na tupu i le taimulusanga mua lava o ia tuunga waafi i le aso na Nafi sa whaie le waitafe i tau Herenekau. O tangata e lua na manunu ai, ua tau fia nei mo tonga fitinga le whalewaitele le Wairarapa, ai mai ua whaliputia mai le solo manuia. E le tumutumu o le motu i saute, e to tasi le tangata na manua maa whaina, ona o le mu o le whale o se ainga i le nua ingoa o Waikawa i mātu o le ai o Picton. Whailo mai e le ofisa o le tīnei mu, ma whaala velave whaafosei, le fans,
o le mule nei la udia le sa nafi sa afi ail fonga fale lunga o se fale fonga fale lua. O le isi mu sa li potia lea mai i le nuengo o Broomfield e le mau ma Amberley i le hawa udia le sa mai na whaania e le fans o le nei afi na muai le mutia ma le vao ma so solo ai i le matangi mai lua ni valele helicopters sa fisosoani i le autini mu i le tautonga fitia o le afi. Tō tele te ngata lau i loa mai whafo o le a talimalo ai le lau mua i Wellington i le nei vai aso i nisi o sauninga te tele o le a whai ai. E le ngata i lea ai ei foi i a meli lau pasese o le a whea Wellington i le vai aso nei ma au mai ai le whai taufia a wheo tūlisi ma te ngata tā whao mai mō mai. Whailo mai e le pulenga o le ai o Wellington o aso e lua i le aso se fultolu ma le se ful ma le whao tese ma e mauti no lava le te leo se vanga tupe o le a mau ai mo le ati na alta mao ainga Wellington e awala lea i au nanga i whale tari ma lo wha pe ma whale ainga ai mai se foi o ngā luenga ale au whai ti whanga. O le te talaina alo ia o le ata ti whanga ingo o le eiwa ta Fire and Ash o le awhaia leila stona i se fultolu o te sema mai o le sauninga tele o le awhatasi mai ei nisi o whetu i longa o ata ti whanga e pei o le tamatai o Kate Winslet ai whapele li o Cliff Curtis, Sam Worthington, whapea Jermaine Clement ai mai se o le li whaatonu o ata ti whanga o James Cameron. O le a sa vali la to umanei le kapeta mu i le sauninga wha apitoa e whaia i luma whaleane o le whaletifanga o le Embassy Theatre mo le te talaina o le nei ata ti whanga. Ta ua mai e le pulenga o le aio Wellington o whaia ngā ruenga i le teimi nei a wale wha mamaina ma le wha mātango fia ina o whale ai wha pēr ma awana i te tonu le lau mua a wā i le sauninga ai mai se o le sila mai le laurangi whafo ai le ngate lea o le anga i atu mo aso fia o le risimasi ma le tausanga fau. O le astona i leo fo i aso nei e whai ai le Waitangi Park i e pesenga o le kirisimasi i le Christmas in the Quarters e amata i le sefultasi i le tae ao mai te tala i fo i le lavaso ma le whaalinga tele o ata ale whale mata anga o le te papa whaingoina o le Breathe Mariora Digital Art Experience. I mea tau tā longa o le aso lulu nei fo i le aso se fulu o te sema le amata i le malai o le Baton Reserve i Wellington i le tā longa whaita wina lona lua o kirikiti wha le vao malo i le vao New Zealand ma le aua le West Indies. I isi tā longa o le ausoka li i New Zealand, le All Whites, o le atau vai le Pool G, i le tamunsanga o le ipua le lalolangi, i le tausanga fau lua o lua ono. Wha mautuina le tūlanga i le seialo i le na whaia i le Washington DC, Amerika i le whaingon vai aso, le asa wha tūlanga ai i au mapuru e tau vai i le tamunsanga le nei le FIFA. O isi au o le Pool G le la vea i New Zealand, e awhi ai le au malosi o Belgium, ai whapele au a Iran, ma le au a Aikopito. E manatu nisi e fōlinga tau whaingo fia mai le pulu lea ua la vea ai le au soka a New Zealand. Mai le au whainga se fulma le lua o pulu o le neita amunsanga, mo le ipu o le lalolangi le tau sanga a sau. O tā alonga le au a New Zealand i le lātou pulu, o le a whaia leile ai o Los Angeles i Amerika, whapea mo le ai o Vancouver i Kānata. O le au New Zealand pe ona silafia e lona valu se furma le ono i le whaasolonga o au soka li i le lalolangi a toa. E whaatusa lea i le au Belgium e tūlanga valu i le whaasolonga o au le lalolangi. Whapea le au Iran e lona lua se furu ma le au Aikopito e lona tolu se furu ma le wha e le whaatūlanga nau au soka a le lalolangi a toa. Whaiunga le nao le nei vaenga o telefau.